abo mabwo Gusii abo batakere babo twarige tukabakwanira engaki eria lakini rende ntochie tukwebeka amo kabisa tobe amo lakini rende nando kugani kwaito nkolinga muno Gusii na into tobe amo nebisa kubinde bikobamo telige ntokebe kobamo muna Gusii nonye twatwalire generational changes we still need oba abantu amo muna Gusii kiagera kare tukorigereria kere nyomba abantu ngamo bale kabisa nandekera abantu baramo niko bagokwana buya baigwanana nonekera bagochigusuma ngosikwa bale baegwa kende kiagera baramo igobo mobuna bunande tutagete kabisa tochikobotwara buno Gusii nya twasinye tugotwara ritukeri mo Nyasaye tari umongiti abagotonyorera umurai uranyare gotobeka amo onya chinga kichiri ntwanyare tukwebeka amo nyachaye natagete gotobeka amo na ndindi ngagirite ngantu abetamo twachitamo tatiga bintu bike byare gotobora tonyare ko bamo na ntonyare koigwekana nebisa kubinde na ndibinyare gotwa masikani na ntwe kare bintu biko chikobagwa nonye nyama ya ng'ombe ya nyenyi Rwande na ndu twa manyunga group area yo Gusii nero tugeikaransega igekera bagusora na into twanyora igonka giretenga ebimbiri birangara libya na kukogani waito na ndendo chenga bonest waikere twarigerere gochikogenda gabo tukuchigotwara obo moboria na ntogosaba mono kabisa Nyasaye tokonya tobotware mbori obo mobobe ekiagera ntwanjete bisa kubyonsi ntomina tinga kare togochikobamo muno Gusii niko togochikwerusia sebisa kubinde iko tokobamo na ntubune timu etokomera na bali bande kwanyora na ntunto isaine na ntuto kwera na libori gostoko boli libori korwa sa bande na baro batoiraniri.